Mhanu thie Jisu vortawa liro, supuonie a teigei vo tuolie vi zo kecü pele tuo ba ga? No kenudo morei n thuo n le pesuo batawa liro, thie lesson, Shrinking of the Cross, krus-u bie pecükewa hau n la tuowe. Derei süu nu kepu kemo mhodzü, voketa weekly kevipikekie sermon, The Gospel Awareness, Kethozavi pukeshü nunu recap puo khalashünyü. The awareness of the three gospel foundational truths nu, the cross chart nu sikelie, kepele kelhou nu miamia zhü ro, Ukepenuopfü kithede puo mesa shi si peviko lieya. Siro kepele kelhou nu miamia zhü ro, themia ha kephoumamia zie kepfhü la, kephouma thuo u ketsu zolie kecü si pesuko lieya. Ukepenuopfü khunhie ki ze, mesa miamia bakecüu mo, morei themia phouma miamia ketau mo, derei krus-u zha miamia kebau we. Krus haue Ukepenuopfü kekhrieu we. Ukepenuopfü hathede puo mesawa liro mu themia hathede puo kephoumamia liro, kikemhie di unie keze puo chülie vita? Themia kikemhie di teigei volie vita? Unie keze puo chülie vi, mu teigei rei volie vi, mu puo chau we krus-u. Krus-e Ukepenuopfü kekhrie mu puo ngukemezhie, mu süu nunu themia chüpie mesa mezhüwate. Thie süla nko lesson liro Shrinking of the Cross, krus-u bie pecükewa keputuo. Puo caue Jisu nko la siakeshüu rükra moketa. Mhanuü thie Jisu vorta, mu noe kenudo morei n thuo n le pesuo batawa liro, noe krus-u bie pecü bate. Jisue Johan 14:6 nu pukeshü, A chau, kethou mu kerheirou zo, a geinu zo kemo sie miapuorei Puou ki vorlieya mo isi. Nko chükelie puorei ba mo we, derei süu ki kezhau we, Ukepenuopfü no mu a la kedipuo chüshü shi kecüu we, mu süu geinu no ae mesa mezhükelie zo we. Kikemhie di krus-u bie pecüwa shi, puorhi kenie nu mehoshütuo, pretending, mesa mezhü kecü thetho kechü, mu performing, mesa mezhü ketuo mhatho kechü. Kerietho, pretending. Mesa mezhü kecü thetho kechü. U thuo le pevi morei mesa mezhü keba nunu themia kephoumau bie pecü morei bie petsawaya. U thachü phrülie mo, u kevi rübei phrü, u thuo le pie a suo phi rei zo mo le, morei a sü themia lu hau ki viko ikeba. Kekreilamonyü u thuo u le pesuo nyü mo, u thuo pu pesuo nyü mo kecü positive keyie keta hau geinu krus-u bie pecüwaya, mu Jisu kephoumamia la siakeshüu bie pecüwate. Kekreilamonyü n keleu nu noe suo phi zo mo, derei noe mesa mezhü tsolie kemoko la Jisu siashüwate. Hau geinu themia kephoumau bie pecüwaya, sidi Jisu u la siakeshüu bie pecüwaya, krus-u bie pecüwaya. Kenieu, performing, mesa mezhü ketuo mhatho kechü. Diekhakeshüko chü mu mezi tsiliekevi mhie morei u rhie chü kecüu geinu Ukepenuopfü kemesau bie pecüwaya. U kevi kekuo nunu mesa mezhülie vi nhie kecüu nunu Ukepenuopfü kemesau bie pecüwaya. Kekreilamonyü u thuo u kevi kekuo nunu Ukepenuopfü medo kemhie puo mese morei puo tuoi mesa mezhülie kevi chü bate, mu hau geinu Ukepenuopfü kemesau bie pecüwaya. Luk 18:19 nu ngukelie, Ukepenuopfü zo kemo se miapuorei kevi jü isi. Süla we uthuo u le pie mesa mezhü keba morei uthuo mesa mezhü ketuo mhatho chü batawe liro, morei die khakeshüko chü ze tsolie mo keta la nu u kera keba, hako geinu krus-u bie pecüwaya. Mu hau geinu dieliekeviu bie pecüwaya, sidi dieliekevi kekuo bu u kelhou nu puotho chülie motaya. Krus we dieliekeviu we mu dieliekeviu we kemesa Kepenuopfü mu kephouma themia bu keze puo chülie we. Huomia, sirei, u kevü balie vi kekreilamonyü Jakob leshüdau nu, James chapter 2 verse 24 nu ngukelie, no rei si batuo, themia puo puo kepele la rübei monyü puo mhatho rei sa kecü la mezhülieya, isi. Huomia verse hau phrü di, a chü mu ze tsilie mo, a die ze nu lhoulie mo, a kephouma mhatho chü baya, süla teigei volietuo mo shi, idi kenou do bataya. Verse hau nu ngukelie, no rei si batuo, isi. Ukepenuopfü si batuo, isi mo. Derei themia si batuo, isi. Puocau nue, Ukepenuopfü mhodzü nu mo, derei themia mhodzü nu. Hau nunu sikelie, mhatho nu mezhükelie sü, themia mhodzü nu mesa mezhükelie zo. Derei Ukepenuopfü mhodzü nu mesa mezhüketuo sü, puo ngukemezhie geinu zo. Mu puo ngukemezhieu sü krusu. Süla we krusu bie pecüwa liro kenuduo taya. Ue, die ze rei se morosuowe, derei krus nu nko kephouma la siakeshüu la nu rübei no mu ae teigei voliekevi zo. U mhatho kevi la teigei volietuo isi mo we, derei Jisu Khrista krus nunu siakeshüu nunu teigei voliekevi zo. Nko mhatho kevi mu u kelhou japu keviko sü themia mhodzü nu mesa mezhükelieu zo we. Ukepenuopfü bu puo mhasi pie u tsüsashü, mu puo Kemesa Ruopfü bu u chatha, sidi Ukepenuopfü ngukemezhie hau kithede puorei zha shi, si tuolie di u kepele kelhou nu memia zhü zoliecie. Amen.